Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр, туссем. Ыр та телейлӗ самант пиллесе пурне те, пурне те сенкер экран ҫывӑхнерех пулма чӗнетпӗр. Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуракансем, аван-и, Чӑваш Ен! Ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа саламлатпӑр сире. Ӑна яланхи пекех тулли кӑмӑлпа кӗтсе илме сунатпӑр. Паянхи кунӗ ырӑ хыпарпа, кӗтнӗ тӗлпулупа пуян пултӑрччӗ. Кашни кунах, ирсеренех, яланхиллех ир вӑрансассӑн ырри ҫинчен ҫеҫ ӗмӗтленӗр, ырри ҫине ҫеҫ шанӑр тесе калас килет паянхи эфирта. Эпир те сире хамӑр кӑларӑмра ыррине ҫеҫ сунатпӑр. Палӑртса хӑварас килет, паянхи кун сире тутлӑ ыйхӑран вӑратаканӗсем вара эпир пулатпӑр, Александр Арсентьев тата Юлия Адюкова. Ир мӗнрен пуҫланать-ха? Маншӑн вара ир, пӗлетӗн-и, Саша, будильник сассинчен пуҫланать. Тепӗр чухне ҫак будильникне сӳнтерсе хурса малаллах ҫывӑрас килет, тутлӑ ыйха путас килет. Анчах та ҫак мелпе эпӗ кану кунӗсенче ҫеҫ усӑ курма пултаратӑп. Ҫавӑнпа та манӑн сире телекуракансем кашни ирех ҫӑмӑл вӑранма сунас килет. Хам пирки каласассӑн, Юля, будильник пирки пӗртте шутламастӑп, мӗншӗн тесессӗн... Ҫапла, будильник санах вӑранатӑн-и? Ҫавӑн пек ниҫта та васкама кирлӗ мар. Эфира тухас умӗн пиллӗкре ҫеҫ вӑранма тивет будильнике илтлесе ура ҫине тӑма лекет. Ҫӑмӑл вӑранас тесессӗн каҫхине те час выртса ҫывӑрмалла теҫҫӗ. Сахал ҫывӑрсассӑн ирхине тӑма ай-яй-яй ҫав, питӗ япӑх. Ҫавӑн пек. Мӗнех, ирхине ҫӑмӑл вӑранма пулӑшакан тепӗр меслетсенчен пӗри вӑл юрӑ-кӗвӗ. Ҫавӑнпа эпир сире халех илемлӗ юрӑ авӑрне пытарас тетпӗр. Ҫӗмӗртлӗх шур тутӑрпа пӗркенчӗ, таврана хӑй тыткӑнне илет. Ҫут ҫанталӑк эрешпе тӗрленчӗ, юрату та вӑхӑтра килет. Ҫут ҫанталӑк эрешпе тӗрленчӗ, юрату та вӑхӑтра килет. Пирвайхи юрату, юрату чӗрере, пирвайхи юрату, юрату хисепре, пирвайхи юрату, юрату чӗрере, пирвайхи юрату, юрату хисепре. Пӗр-пӗрне эпир сӑмах парсаччӗ, Ҫӗмӗрт айӗнче пӗрле пулма. Кӗтнере шӑпчӑк юрра ярсаччӗ, Тытӑнатчӗ уйӑх йӑл кулма. Кӗтнере шӑпчӑк юрра ярсаччӗ, Тытӑнатчӗ уйӑх йӑл кулма. Пирвайхи юрату, юрату чӗрере, пирвайхи юрату, юрату хисепре, пирвайхи юрату, юрату чӗрере, пирвайхи юрату, юрату хисепре. Пурнӑҫ тӗлӗк паян ҫеҫ вӑрантӑм, Ҫӗмӗртлӗх каллех ав ҫеҫкере. Пытармастӑп чӗререн ӑнлантӑм, Юрату асапӗ чӗрере. Пытармастӑп чӗререн ӑнлантӑм, Юрату асапӗ чӗрере. Пирвайхи юрату, юрату чӗрере, пирвайхи юрату, юрату хисепре, пирвайхи юрату, юрату чӗрере, пирвайхи юрату, юрату хисепре. Пирвайхи юрату яланах чӗрере тесе шӑрантарчӗ Александр Сорокин. Манӑн вара ҫак кун кашнинех юрату сунас килет. Тен, кам та пулсассӑн хальлӗхе хӑйӗн юратнӑ савнине шыраса тупман-ха. Тен, шӑпах ҫак ҫуркунне тӗлпулу кӗтет. Ҫавӑнпа та хисеплӗ юлташсем, паянхи кун кашнине эпир юрату ҫеҫ сунатпӑр. Тен, паянхи кун, Юля, пӗлетӗн-и, хӑшӗн пӗриншӗн паянхи кун ӗмӗрлӗхех асӑнма, мӗнле каламалла ӗнтӗ, асӑмри савӑнӑҫлӑ кунсенчен пӗри пулма пултарать тесе калас килет. Килӗшетӗп санпа, кам та пулсассӑн паян хӑйӗн савнӑ ҫыннине тӗл пулатех. Ун пек пулсан аван. Паллах, аван. Паян вара палӑртса хӑварас килет, пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗ тӑссем ытларикун. Паянхи кун ытти кунсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши, мӗнлерех асра юлнӑ-ши вӑл халӑхра? Кун пирки яланхиллех пирӗн ӗҫтеш Элтияр Александров паллаштарма васкать, ҫавӑнпа та тимлӗ пулӑр. Пӗтӗм тӗнчери метеорологи кунӗ. 1918 ҫулта Улатӑрта Хресчен тата ӗҫ ҫынни хаҫат тухма пуҫланӑ. 1943 ҫулта Етӗрнере ҫуралса ӳснӗ ҫар конструкторне Михаил Бундин инженер-полковника истребительсем ҫине вырнаҫтарма юрӑхлӑ 33 миллиметрлӑ пушка тӑвас ӗҫе хутшӑннӑшӑн Сталин премийӗпе чысланӑ. 1962 ҫулта Кремльти съездсен керменӗн сцени ҫинче Чапай оперӑн премьери иртнӗ. 1965 ҫулта Совет Союзӗн хӳтӗлев министерстви Шупашкарта шалти ҫарсен уйрӑм дивизионне йӗркелесси пирки хушу кӑларнӑ. 2000-мӗш ҫулта Шупашкарти Асамат кӗперӗ культурӑпа куравсен центрӗ уҫӑлнӑ. 2013-мӗш ҫулта Тутарстанри Пӑва тӑрӑхӗнчи Пӳркелӗнче Иван Юркин ҫыравҫӑн асӑну хӑмине уҫнӑ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Элпуҫӗнче паллӑ композитор, хор дирижерӗ, вӗрентекен, чӑвашсен профессиллӗ музыкине никӗслекенсенчен пӗри, Чӑваш АССРӗн ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Василий Воробьев ҫуралнӑ. Тутарстанри Пӑва тӑрӑхӗнчи Элшелӗнче ҫыравҫӑ Владимир Чебоксаров ҫуралнӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Упамсара музей ӗҫченӗ, Республикӑри наци музейӗн ертӳҫи Ирина Меньшикова ҫут тӗнчене килнӗ. Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ вӑл, 30 ытла ӑслӑлӑх ӗҫӗн авторӗ. Трак енри ҫырма пуҫӗнче живопиҫ ӑсти, Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ тата халӑх ӳнерҫи, вӗрентекен Николай Егоров ҫуралнӑ. Ух, мӗн чухлӗ ҫын иккен паян кун ҫутине килнӗ. Пултаруллӑ ҫынсем тата. Ҫавӑнпа та манӑн ҫак самантра пултаруллӑ ҫынсене, ҫавӑн пекех паянхи кун ҫут тӗнчене килнисене пурне те пурне те уяв ячӗпе саламласа хӑварас килет. Сӑнарне Саша паян тата Пӗтӗм тӗнчери метеорологи кунӗ терӗҫ. Ҫавӑн пек. Ҫавӑнпа та ҫак самантра тата пире чи малтанах, ытти ҫынсенчен малтан мӗнлерех ҫанталӑк пуласси пирки пӗлтерме васкакан ҫынсене те саламласа хӑварас килет професси уявӗ-ҫке. Ҫавӑн пек пӗтӗмӗшле пурне те хӗрӳллӗн саламлатпӑр паянхи эфирта. Пӗлетӗн-и, эсӗ вара хӑв мӗнлерех ҫутҫанталӑка ытларах кӑмӑллатӑн-ха? Юля, пӗлетӗн-и, юлашки ача чухне, паллах, маншӑн ҫулла, ҫуркунне ҫав вӑхӑтсем маншӑн питӗ чи лайӑххисем пек туйӑннӑ. Паянхи куна илсессӗн маншӑн пӗлетер-и ҫавах. Ҫавах. Хуть кӗрхи кунсем пулсассӑн та, хуть сивӗ хӗллехи кунсем пулсассӑн та ҫуркуннехи, паллах, ҫуркуннехи ӑшӑ кунсем вӗсем темӗнле асамлӑх кӳреҫҫӗ, юрату кӳртеҫҫӗ те пулӗ ӗнтӗ. Анчах та паянхи куна илсессӗн кӗркунне, сивӗ хӗл пӗтӗмӗшле каласассӑн вӗсем маншӑн пурин пури те, пурте ҫывӑх. Кӑмӑл-туйӑм ҫине вара ҫут ҫанталӑк витӗм кӳмест-и-ха? Пӗртте. Эпир мӗншӗн тесен хамӑрӑн кӑмӑла хамӑрах тӑватпӑр тесе калас килет. Килӗшетӗп санпа, малалла кайнӑ май вара интереслӗ фактсемпе те паллаштарас килет. Эппин паллаштаратпӑр? Паллаштаратпӑр хаваспах. 17-мӗш ӗмӗрте Англире метеорологи тытӑмӗнче тӑрӑшакансене пырса тивекен саккун йышӑннӑ пулнӑ. Унпа килӗшӳллӗн ҫанталӑк ҫинчен тӗрӗс мар пӗлтерекенсене пурнӑҫран уйрӑлтарма та пултарнӑ иккен, вӗлерме пултарнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн тӗрӗс каламалла пулнӑ. Тӗрӗс каламалла пулнӑ суйма юраман. Способы тӗрӗс мар каласассӑн вот ҫакӑн пек вот йышӑнусем пулма пултарнӑ. Тата тепӗр факт. Америкӑри пӗр фирма нумаях пулмасть ҫӗнӗ зонтик шухӑшласа кӑларнӑ. Вӑл ҫывӑх вӑхӑтра ҫумӑр ҫӑвасси ҫинчен систерет. Зонта интернетпа ҫыхӑнтарнӑ. Унтан вӑл ҫанталӑк Унтан вӑл ҫанталӑк улшӑнӑвӗсем ҫинчен пӗлтерет иккен. Апла пулсассӑн интернетпа ҫыхӑнса вӑл тӑрать, ҫавӑнпа та хӑҫан ҫумӑр ҫӑвассине, хӑҫан хӗртсе хӗвел пӑхассине ҫӑмӑллӑнах пӗлтеретпӗр. Ҫавӑн пек ку зонтикпе сан усӑ курас килет-ши? Паллах, усӑ курас килетчӗ пулӗ. Ҫапла урампа тытса пыратӑпчӗ те. Ӑна пӑрмах тытса пымалла ҫав зонтике. Ага. Ну, мӗнле калас, юр ҫуннӑ вӑхӑтра зонтикпа пынӑ пӗлӳ лайӑхах мар пулӗ ӗнтӗ, анчах хӗртсе хӗвел пӑхнӑ самантра тепӗр чухне вӑл та зонтикӗ те усӑллӑ. Пӗрле илсе ҫӳрени пусмасть. Малалла каятпӑр. Европӑра анлӑ сарӑлнӑ пӗр хаҫатра 20 ҫула яхӑн ӗнтӗ ҫанталӑк ҫинчен сӑвӑласа пӗлтереҫҫӗ. Сӑвӑласа пӗлтернӗ пулсан мӗнлерех пӗлтеретӗн-ха? Пӗлместӗп. Паян уяр ҫанталӑк тӗссем сӑвӑласа ҫапла рифмӑласа Ҫумӑр ҫусан та, ҫумӑр ҫумасан та пултарать да. Ун пирки эпир каярахпа хисеплӗ юлташсем калаҫӑпӑр ӗнтӗ. Тата ҫакӑн пек интереслӗ факт, халӑх сӑнавӗсенчен чи ӑнӑҫлисем тата чи тӗрӗссисем Кӑшарни сивви пирки калани тата ҫӗмӗрт тухнӑ вӑхӑтра сивӗ ҫинчен пӗлтерекен сӑнавсем. Ку сӑнавсем ман шутпа чӑнласах та тӗрӗс. Кӑҫал та, сӑмахран, кӑшарни сивӗсем мӗн тери ҫапларах пулчӗҫ-ха вӗсем? Сӑнавсем сивӗ пек туйӑнчӗҫ. Сивӗ пек туйӑнчӗҫ паллах. Пите те ҫӑвара та, сӑмсана та йӑлтах тӑм илтерсе кайма пултаратчӗ. Чӑнах та, кӑҫал ҫанталӑк сивӗ те пулчӗ, сивӗпе те пире савӑнтарчӗ. Мӗнех, хисеплӗ телекуракансем, малалла кайнӑ май паянхи тема пирки те палӑртса хӑварас килет. Паян эпир сирӗнпе ҫутҫанталӑк пиркиех калаҫатпӑр. Сире ҫутҫанталӑк улшӑнӑвӗсем витӗм кӳреҫҫӗ-и? Ытларах мӗнле тапхӑра кӑмӑллатӑр эсир? Халӑх сӑнавӗсемпе усӑ куратӑр-и? Вӗсем яланах пурнӑҫа кӗреҫҫӗ-и? Эсир яланхи пекех пире хӑвӑрӑн шухӑшӑрсене пӗлтерме пултаратӑр. Аса илтеретпӗр, эпир тӳрӗ эфирта ӗҫлетпӗр, пирӗнпе ҫыхӑнмалли мелӗ вӑл интернет уҫлӑхӗ. ВКонтакте социаллӑ сете кӗрсе Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнне кӗмелле, юлашки пост айне комментари ҫырса хӑвармалла. Эпир сирӗн ҫырусене кӗтетпӗр, ҫавӑнпа та хастар пулӑр. Кун валли вӑхӑтне те уйӑрса паратпӑр. Халӗ вара гороскоппа паллашатпӑр. Сурӑхсен паянхи кун мӗнле те пулин тӗлӗнмелле япала тӑвас килет, анчах та ҫӑлтӑрсем сире пӗлсе ӗҫлеме хушаҫҫӗ. Паян сире чӑтӑмлӑх кирлӗ пулӗ. Вӑкӑрсен паянхи кун сывлӑх хавшанине пула сӳрӗк иртет. Ҫавӑнпа та васкасах тухтӑр патне ҫитес пулать. Чӑннипе, ытла хытӑ хумханма та кирлӗ мар. Юратура пӑтӑрмахсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Йӗкӗрешсем паян хӑйсем тахҫанах тума шутланӑ ӗҫе пӗр самантрах пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫакӑ ӑна валли пур мелсем те хатӗррипе ҫыхӑннӑ. Хӑвӑрӑн ӗмӗт ҫинчен пурне те пӗлтерме кирлӗ мар, ытларах канма тӑрӑшӑр. Раксем, паян сире ҫӑлтӑрсем кирек епле ӗҫре те тимлӗ пулма сӗнеҫҫӗ. Тирпей хваттерте ҫеҫ мар, шухӑшсенче те кирлӗ. Сирте кӗвӗҫӳ тата ӑнланманлӑх туйӑмӗсем пулнишӗн хӑвӑра айӑплама кирлӗ мар. Командировкӑна кайма ӑнӑҫлӑ кун. Арӑслансен паянхи кун тимлӗ те асӑрхануллӑ пулас пулать. Инҫе ҫула тухма ӑнӑҫсӑр вӑхӑт. Ҫемьеллӗ арӑслансене паян ҫывӑх ҫынсенчен ӑнланманлӑх кӗтет. Хӗрсен ӗҫ кунӗ паян ҫӑмӑлах иртмӗ. Кану сехечӗ пирки маннӑ пулсассӑн паянхи кун шӑпах ун ҫинчен аса илме вӑхӑт. Канмасӑр е апатланмасӑр вӑй хума кирлӗ мар. Тарасасен укҫа ҫукки вӗсен алӑ-урине аванах тӑлласа лартать. Ӗҫтешсем сире ҫапла хӗстерсе лартасса эсир пачах та шута илмен. Тарасасене паян пысӑкрах ӗҫ вырӑнӗ шанса пама пултараҫҫӗ. Ҫавна пула укҫине те ытларах тӳлеме пуҫлаҫҫӗ. Скорпионсем пачах та ҫуран ҫӳреме хӑнӑхман. Паянхи кун сирӗн кашни утӑма шутласа тӑвас пулать. Сывлӑха ҫирӗплетес тесессӗн уҫӑ сывлӑшпа сывласа ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленме хӑнӑхмалла. Ухӑҫӑсене ҫӑлтӑрсем ӗҫлӗ хутсем ҫине алӑ пуснӑ чухне тимлӗрех пулма сӗнеҫҫӗ. Савнӑ ҫынпа ытлашши выляма кирлӗ мар. Хӑҫан та пулин сирӗн вӑйӑрсем ӑна йӑлӑхтарса ҫитерме пултараҫҫӗ. Ту качакисене укҫа-тенкӗ енчен ӑнӑҫу кӗтет. Ҫемьери ӗҫсенче вара йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Ҫак начартарах самантсене мӑшӑр сирӗн ҫине тарӑхнипе юриех йӗркелемест-и-ха? Шыв тӑкансемшӗн паян епле йывӑр пулсан та, наянлансан та пӗрремӗш вырӑнта спорт пулмалла. Кичем ан пултӑр тесен юлташсене шӑнкӑравлӑр. Хӑна тӑрӑх ҫӳресе тутлӑ ҫимӗҫсемпе сӑйланма ӑнӑҫсӑр вӑхӑт. Пулӑсене ҫӑлтӑрсем пӗчӗк пулӑмсемшӗн те пӗчӗк ача евӗр савӑнма сӗнеҫҫӗ. Кирлӗ мар шухӑшсемпе пуҫа ан ывӑнтарӑр. Ҫул ҫӳреве тухасси пирки вара шутлама та кирлӗ мар. Ҫӑлтӑрсен канашсене сире паян та ыррине ҫеҫ сунасса шанас килет манӑн хисеплӗ телекуракансем. Малалла кайнӑ май вара яланхи пекех сирӗн ҫырусемпе паллашатпӑр. Эсир ҫав тери хастар, ҫав тери вӑрӑм, тулли комментарисем ҫырса хӑварнӑ. Ку вара савӑнтарать. Оксана Васильева ҫырать. Салам, туссем! Яланхиллех хастар шӑпчӑксем тет. Оксана, сире те хӗрӳллӗ салам яратпӑр. Ҫутҫанталӑкӑн кирек хӑш тапхӑрӗ те илемлӗ, асамлӑ. Ҫапах мана ытларах ҫулла килӗшет. Пӗлместӗп мӗншӗн, сивӗрен хӑратӑп эпӗ. Тен, ҫавӑнпа та ӑшӑ ҫулла ытларах кӑмӑла кайнӑ мӗн пӗчӗкрен. Чечексем юрататӑп. Вӗсем вара ҫулла ешереҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнче тӗрлӗ тӗслӗ кавир айӗнче ун чухне. Ҫутҫанталӑка кашни кунах сӑнама май килмест. Ҫапах та сӑнавсем ватӑсем каласа пынипе тӳр килнине асӑрхатӑп та тӗлӗнетӗп. Еплерех ӑслӑ пулнӑ пирӗн несӗлсем, пурне те курса шута хунӑ. Чӑна ҫавӑрнӑ. Ҫав сӑнавсем тӑрӑх кӑҫал ҫулла ӑшӑ, ӑшӑ та ҫумӑрлӑ пулмалла теҫҫӗ. Апла кӑҫал алла лейка сахалтарах тытӑпӑр-ҫке, тет Оксана. Питӗ вӑрӑм комментарисем ҫырса пире савӑнтараҫҫӗ. Хисеплӗ юлташсем, тавах сире ҫавӑн пек комментарисемшӗн. Паллах, эпир пӗтӗм комментарисене тӳрӗ эфирта вулама тӑрӑшӑпӑр. Питӗ тӗлӗнтерет. Питӗ ҫак тема сире килӗшет пулмалла. Тепӗр комментарине вулатпӑр. Салам сире, Юльӑпа Александр, куракансене те хӗрӳллӗ салам. Салам сана тӗнче, салам, ҫурхи куна та сап-салам. Тавах ӑна ирпе ҫитнишӗн, ҫутҫанталӑка та вӑратнишӗн, ҫурхи кунсем ҫитсе килсен, шап-шурӑ юрӑ ирӗлсен тавралӑх ырӑн вӑранать, ҫӳлте хӗвел савса кулать. Камах савайми-ши ӑна, хитре, хавас ҫурхи куна? Ирех килсессӗн кайӑксем, кураксемпе тӑрисем хаваслӑ пулӗ ҫуркунне. Шанап ҫапла пулассине, сӑнатӑп эп ҫанталӑк, сӑнатӑп эп ҫанталӑк, ҫут ҫанталӑка юр илсен пулать ака. Килсен хаваслӑ шӑнкӑрчсем, пин саслӑн янрӗҫ юррисем, кӗҫех тухаҫҫӗ папкасем. Ҫурхи пит ҫепӗҫ ҫеҫ пӗлсен, шӑна пӑван та вӑранать, хӗл хурланса ҫакна туять. Пӗлетне Саша паҫӑр палӑртса хӑвартӑмӑр-ха эпир Европӑри пӗр хаҫатра ҫанталӑк ҫинчен сӑвӑласа пӗлтернӗ тесе, сӑвӑласа хыпарланӑ тесе. Ман шутпа Алина сӑвӑласа хыпарлама пултаратчӗ пулӗ. Ҫавӑн пек. Мӗн тери илемлӗ сӑвӑ ҫырса янӑ Алина тав сӑмахӗ калатпӑр. Малалла вара Елена ҫырӑвӗпе паллаштаратӑп. Салам, Юля тата Саша тесе пуҫланӑ хӑй ҫырӑвне. Салам куракансене. Ҫутҫанталӑкӑн кирек хӑш тапхӑрӗ те илемлӗ. Ҫапах та пуринчен те ытларах ҫуркуннепе ҫуллана килӗштеретӗп. Ачаран ҫак вӑхӑта кӗтеттӗмӗр. Ӑҫта, ӑҫтан юратмӑн-ха? Ӑшӑ, ытарма ҫук илемлӗ, ем-ешӗл вӑл. Пӗчӗк хурт-кӑпшанкӑ та пулин пурӑнасшӑн тапӑҫланать ҫак тапхӑрта. Ҫутҫанталӑк этем организмӗпе чӑннипех витӗм кӳрет. Эпир унпа кӑвапапа ҫыхӑннӑ тейӗн. Тӗслӗхрен, хӗвел пӑхсан чунра чылай ӑшӑрах. Темӗн те ӗҫлес килет, хӑпартланатӑн, хӑв та йӑл ҫиҫетӗн. Вӑт ҫӳллӗ куна ытлах кӑмӑлламастӑп. Хоть хӗлле, хоть ҫулла тесе пӗлтернӗ Елена. Нимӗн те ыратмасть, канашлантармасть пулсассӑн та мана япӑх, урамра ҫил ачисем вылянӑ вӑхӑтра. Сӑнавсене ӗненетӗп, ку енӗпе пирӗн анне вӑйлӑ специалист тет. Чӑн-чӑн сӑнавҫӑ, ҫырсах пырать. Тӑхӑрьял кӗнекине пӑхмасӑр пӗлет пек туйӑнать мана. Тӗслӗхрен, ҫав кун, сӑмахран, ҫумӑр ҫӑвать, ҫав кун хӗвел пӑхать тесе пӗлтерет. Чӑннипех те унӑн сӑнавӗсем тӳр килеҫҫӗ. Но юрать, сирӗн куракансен лайӑх кунсем кӑна пулччӑр. Чӑнарта хӗвел шевли валли пӗр пӗчӗк кӗтес те пулин пултӑрччӗ. Хӑвӑра савӑнтарма, йӑл кулса ҫынсен кӑмӑлне уҫма тет. Вӗне хисеплӗ телекуракансем, Елена ҫырнӑ ҫыру пурнӑҫа кӗтӗрччӗ. Сирӗн яланах уяр ҫанталӑк пултӑр. Ҫил тӑвӑлӗ пулать пулсассӑн та укҫа ҫилӗ ҫеҫ пултӑрччӗ. Ҫавӑн пек эппин хисеплӗ юлташсем, телекуракансем, Юля пире хаваслӑ ҫурхи кунсем умра кӗтеҫҫӗ. Пӗлетӗн-и, ҫутҫанталӑк сӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх кӑҫал шел пулин те ҫуркунне, чӑн-чӑн ҫуркунне ака уйӑхӗнче ҫеҫ ҫитет теҫҫӗ. Мӗнех, апла пулсан пурте пӗрле кӗтетпӗр ҫуркуннене. Юр ирӗлессе, кайӑксем вӗҫсе килессе, кайӑксем хальлӗхе вӗҫсе килмен пек туйӑнать-ха мана. Темшӗн ирхине юрламаҫҫӗ. Ирех-ха, хальлӗхе. Хальлӗхе юрламаҫҫӗ. Паян ӗҫе килнӗ тапхӑрта та эпӗ сӑнарӑм, курак сассине ҫеҫ илтрӗм. Юля, паян эпир эфирта метеорологи пирки калаҫатпӑр. Сан пирки сан ҫинчен те ыйтса пӗлес килет, санран та ыйтса пӗлес килет. Саншӑн вара хӑш вӑхӑтри кунсем ытларах чуна ҫывӑх? Е сана та ҫавах-и? Мана ҫавах мар, пӗлетне ҫавах мар. Эпӗ ытларах ҫурхи тапхӑра кӑмӑллатӑп. Ҫуркунне сӑмахран тата ҫуркуннен юлашки уйӑхӗсене тата. Ҫуллана паллах. Мӗншӗн тесессӗн ҫулла темӗнле чун вӑл урӑхларах. Ирхине ирех вӑранас килет, ӗҫлес килет. Хӗллепе кӗркунне темшӗн вара тунсӑхларах, темӗнле ҫапла шалтан вӑранса ҫитеймест темеллешӗн те пӗлместӗп, анчах кӗтсе пурӑнатӑп-ха ҫурхи тапхӑра ҫавӑнпа та. Ну, айпинса салматӑп, ҫывӑрса килекен ҫурхи кунсемпеле. Мӗне хисеплӗ телекуракансем сире тав сӑмахӗ калатпӑр. Ирех ҫапла хастар пулнишӗн вӑхӑт тупса комментари ҫырма май тупнӑшӑн. Мӗнех, ҫак самантра вара эфира илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр. Пурне те ырӑ каҫ пултӑр уяв ячӗпе. Икӗ ҫул ҫитет сана эп курманни. Эпӗ килӗп эсӗ кӗт мана савни. Йӑл кула усанӑн сар хӗвел ҫути. Ҫакӑ хитре ҫуркунне сана валли. Эсӗ кӗт мана, савниҫӗм, аса ил мана, пикеҫӗм. Эпӗ санӑн, эсӗ манӑн юрату. Эсӗ кӗт мана, савниҫӗм, аса ил мана, пикеҫӗм. Эпӗ санӑн, эсӗ манӑн юрату. Эпӗ астӑватӑп ҫиҫӗм ҫиҫнине, Сад пахчинче ыталанса ларнине, Ялан пӗрле пуласса шантарнине, Юрату ҫинчен калаҫса ларнине. Чуп тусассӑн вӑтанаттӑн, часах хӗрелсе каяттӑн. Анчах эсӗ чунӑм ан вӑтан манран. Чуп тусассӑн вӑтанаттӑн, часах хӗрелсе каяттӑн. Анчах эсӗ чунӑм ан вӑтан манран. Ма ҫыру ҫырмастӑн эс мана савни? Сана урӑххи ҫавӑрса илчӗ-ши? Тытаймарӑн хӑвӑн сӑмахна савни. Чипер юл савниҫӗм, чипер юл савни. Манса кайрӑн, манса кайрӑн, эсӗ мана манса кайрӑн. Чипер юл савниҫӗм, чипер юл савни. Манса кайрӑн, манса кайрӑн, эсӗ мана манса кайрӑн. Чипер юл савниҫӗм, чипер юл савни. Манса кайрӑн, манса кайрӑн, эсӗ мана манса кайрӑн. Чипер юл савниҫӗм, чипер юл савни. Манса кайрӑн, манса кайрӑн, эсӗ мана манса кайрӑн. Чипер юл савниҫӗм, чипер юл савни. Чипер юл савниҫӗм, чипер юл. Тепӗр хутчен ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр тӑссем. Аса илтеретпӗр эфирта ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе халӗ те эпир-ха Александр Арсентьев. Тата Юлия Адюкова. Ырӑ ир пултӑр хисеплӗ телекуракансем, аван-и, туссем, Чӑваш Ен. Ну, мӗне хисеплӗ юлташсем яланхи пекех пирӗн тӗпелте хӑнара Яланах пирӗн хӑна, ҫавӑнпа та кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайне хаваспах эпир пуҫлатпӑр, ҫавӑнпа та сире хамӑр хӑнапа паллаштаратпӑр. Пирӗн тӗпелте хӑнара паян Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн ӗҫченӗ тата театрӑн труппин ертӳҫи Константин Вениаминович Ефремов. Ырӑ ир пултӑр. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа килсе ҫитрӗр-ха эсир паян пирӗн тӗпеле? Ир пултӑр тӑвансем, мӗнле калас пулать. Паян ирхине ирех тӑма лекрӗ кунта сирӗн пата хӑнана килме. Ҫуркунне ҫывхарса пырать, хӗвелӗ тухайман-ха еще. Халь скоро тухать ӗнтӗ вӑл. Кӑмӑлсем лайӑх. Вот пирӗн халь пуҫланать ӗҫ. Вуннӑмӗш апрельте уже питӗ пысӑк мӗнле калас пулать, пӗтӗм тӗнчери балет фестивальне уҫатпӑр 10-мӗш апрельте. И мӗнле калас пулать, тӑвансем пурте килсе курӑр пирӗн пата. Эсир те пырса курӑр. Питӗ интереслӗ премьера пулать пирӗн халӗ. Мӗнле калас пулать, Вечер современной хореографии в двух икӗ отделенинчен «Не дай мне уйти» ятлӑ пӗри, тепри «Барокко» ятлӑ. Вот пӗрремӗшне «Не дай мне уйти» пирӗн пысӑк театртан, Большой театртан, те Мускавран килнӗ хореограф-постановщик Андрей Меркурьев лартать, солист Большого театра вӑл унта питӗ хӑватлӑ арҫын, хӑй те питӗ вӑйлӑ ташлать. И вӑл халь хӑй кунта ташламасть кӑҫал вӑл. Мӗнле калас пулать, хӑй лартать, постановка тӑвать кӑҫал вӑл, не дай мне уйти. И тепӗр иккӗмӗш отделени вӑл пулать пирӗн барокко. Пирӗн илемлӗ ертӳҫи балетӑн пирӗн театрти Данил Салимбаев. Тоже, мӗнле калас пулать, питӗ арҫын такой вӑйлӑскер, хӑватлӑскер. Иртен пуҫласа каҫчен театртан тухма пӗлмест, ӗҫре вӑл яланах. Хӑҫан килен вӑл ӗҫре. И вот халь вӗсем пурте балет, конечно, вӑл йывӑр ӗҫ вӗт-ха. Вӗсем ирхине килеҫ те пуҫланать вӗсен упражненисем, ташлама, сикме, кунта педагогсем пирӗн яланах. И ӗҫ нумай вӗресе тӑрать. Балет пирӗн кашни кун, кашни кун йӗп-йӗпе тар пуличчен ташлаҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ, хатӗрленеҫҫӗ ҫӗн постановка. Вот ҫапла вара пирӗн малалла пырать. Творческий вечер народной артистки Чувашии Татьяны Альпидовской. Унта вӑл тоже пирӗн вӑл уже хӑҫантанпа ташлать ӗнтӗ вӑл Ваганово училище Ленинградра вӑл пӗтерсе килнӗ. Унтан выпускница вӑл ҫанта пулса, ну, хӑвӑрах пӗлетӗр, уна пурте пӗлеҫҫӗ Чӑвашра пирӗн, Чӑвашра ҫеҫ мар, ытти хуласенче те. Вӗсем за граница та нумай ҫӳреҫҫӗ. Вӑл пӗчӗкскер, Ӑна йӑтма та ҫӑмӑл, наверное, питӗ ташлать пирӗн Сарпикере те ташлать. Ну, нумай ҫӗртре вӑл мӗнле калас пулать. Пока парӑнмасть, сикет, ташлать. Ҫапла вара пирӗн халь мӗнле калас пулать, малалла Татьяна Альпидовская кӗҫен пирӗн Татьяна Альпидовская 15-мӗшӗнче пулать он. А 11-мӗшӗнче пирӗн Вальпургиева ночь И Безен, Щедрин, Кармен, Сюита. Унта вара пирӗн ташлакансем питӗ килеҫҫӗ тоже экран. Ӑҫтан килеҫҫӗ-ха вӗсем? Хӑш тӑрӑхсенчен? Вӗсем пирӗн таҫтан та пур. Халӗ вот тӗп рольсенче, партисенче заслуженный артист Российской Федерации Елена Образцова и Михаил Лабухин тата Денис Родькин. Вӗсем килеҫҫӗ, питӗ интереслӗ артистсем. Вӑйлӑ, мощно темелле. Балет вообще малалла питӗ вӑйлӑ. Вӑл тӗнче шайӗнче та-ха вӗсем все-таки пыраҫ. Вӗсем питӗ ташлаҫ, вӑйлӑ пырса курма пурне те чӗнетпӗр. Халӗ чӑнах та кӑҫал пирӗн еще мӗнсене ҫак пандеми пирки, чир-чӗр пирки ӗнтӗ халӗ хӑвӑрах пӗлетӗр. Пурте нумайӑшӗ чирлесе ирттерчӗҫ ӗнтӗ. И билет хакӗсене те кӑҫал эпир йӳнетрӗмӗр. Йӳнетрӗмӗр питӗ пырса курма, пырса курасса шанатпӑр. Театра ҫӳрекен ҫынсем нумай, нумайланчӗ. Ҫынсем нумай. Пирӗн мӗнле калас пулать, пирӗн театрта тӗрӗссипе каласан, вот оперӑсене пӗртак сахалрах ҫӳрет халӑх пирӗн. Пирӗн халӑх, чӑваш халӑхӗ балет питӗ юратать. Вот балет спектаклӗсенче ялан халӑх нумай пирӗн. Мӗншӗн-ха оперӑна сахалрах ҫын ҫӳрет? Ӑнланмасть ӑна е мӗнле? Ну, пӗлмесӗр ҫавна ӑнлансах каяймасть. Ну, пирӗн пӗртак ӗнтӗ оперӑна пӗртак вулас пать, юрланинчен килет ӗнтӗ вӑл, пӗлмест. Ну, опереттӑсене лайӑх ҫӳрет. Вот балет, балет пирӗн халӑх вӑл сӑмах каламасӑрах ӑнланать, что ли, пӗлмесӗр ӑна мӗнле. Вот балет мӗншӗн, темшӗн ытларах юратать пирӗн халӑх. Ҫакӑн пек фестивальсене Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ пӗрремӗш хут ирттермест, пӗрремӗш хут йышӑнмасть. Анчах кӑҫал мӗнлерех хатӗрленет-ха вӑл? Пурпӗрех хатӗрленме пуҫланӑ пуль-ха ӗнтӗ. Хатӗрленет, конечно, вӑл уже давно пырать пирӗн хатӗрленсе. Халь пирӗн он урамра даже хула тӑршшӗпех билбордсем ҫакса тултарнӑ. Йӗри-тавра пирӗн халь хамӑр театр панче, театр ҫинче питӗ пысӑк афиша пирӗн унта. Билбордсем халь ун пекки пулман пирӗн. Кӑҫал пӗр вун кунта, не знаю, точно астумасӑр миҫе унта. Нумай ҫӗртре, короче, билбордсем ҫакса тултарнӑ питӗ пысӑккисем, что пирӗн театрта балет фестивалӗ пулать тесе. Ҫапла вара малалла пирӗн унта нумай пыраҫ. Тата ой, мунта пирӗн тата Екатеринбургран танцтеатр, вот это, мӗнле калас пулать, ҫӗнӗ современный теҫ, современная хореография. Унта тоже пирӗн, а вот кун пек япала еще пулман. Кӑҫал вӗсем ҫакӑнта ҫаксем илсе килеҫҫӗ. Пах Моментум ятлӑ, тепри лабиринты, данс спектакле, данс. Вӑл современный япала, питӗ интереслӗ пӗр лабиринты, вара лабиринты вӗсем кӑҫал лартнӑ, премьеры халь вӗсем еще ташламан. Вот кӑҫал премьерӑна пирӗн театрта ташлаҫҫӗ вӗсем. Это ун пек япала тоже пулман. Малтан обычно килте ташлаҫҫӗ премьер тӑваҫҫӗ. Вара урӑх ҫӗре каяҫ урӑх театрта. А кӑҫал ҫак фестиваль ячӗпе вӗсем премьерӑна пирӗн театрта, именно пирӗн театрта. Кӗҫех пулать иккен. А? Кӗҫех пулать ҫапла. Да, кӗҫех пулать ҫапла. Вӑл пирӗн пулать 17-мӗш апрельте. Апрельте. Кайран Лебединое озеро пирӗн тоже киле пулать, как обычно, вӑл классика ӗнтӗ питӗ. Лебединое озеро тоже питӗ юратать халӑх. Ҫавӑн Лебединое озерлартан халӑх ялан ҫӳрет. Кунта тем более килеҫҫӗ пирӗн халь ытти ҫӗртрен. Солистсем килеҫҫӗ. В главных партиях вот заслуженный артист России тоже Оксана Кардаш, Иван Михалев, это Мускавран, Московский академический театр имени Станиславского, Немировича Данченко теҫ. Ҫав театртан килеҫҫӗ. Тоже питӗ вӑйлӑ тӑртаҫ ташлаҫ. Вот Кардаш тоже вӑл уже ӗнтӗ таҫта ҫитсе курман. Питӗ прима балерина теҫҫӗ вӗсене унта. Ну, вот, ну, кайран пирӗн кунта тата килеҫҫӗ. Вӗсем хушшинче халь пирӗн 25-мӗш апрель Жизель 24-мӗшӗнче и 22-мӗш апрельте пирӗн вечер творческий вечер заслуженный артистка России Чувашии Ольга Серегинан тоже пулать ҫак балет фестиваль вӑхӑтӗнче тоже. Тоже выпускница вӑл Ленинградской академической там Вагановой училищеран. Унта тоже нумай ҫул вӑл ташларӗ. Халь унӑн хӗрӗ те Анна Серегина ташлать. Хӑй вӑл халь пирӗн как Малигаспа педагог, репетитор вӗсем ӗҫлеҫҫӗ кашни кун ҫӳреҫҫӗ тоже. И вот хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем ҫаксем Альпидовская, Серегина, вӗсем хӑй вӑхӑтӗнче питӗ вӑйлӑ ташласа тӑнӑ. Альпидовская до сих пор ташлать-ха ӗнтӗ. Серегина пӑртак халь чисто педагог, репетитором ӗҫлет пирӗн. Константин Вениаминович, ман шутпа сире пӗтӗм чӑваш ен, чӑваш халӑхӗ паллах, ман шутпа Тӑхтаман ролӗпе ытларах пӗлет пек туйӑнать. Вот. Тӑхтаман, Тӑхтаман, Тӑхтаман ролӗпе. Хисеплӗ юлташсем панхи эфирта чӑн-чӑн Тӑхтаман тесе калас килет. Мӗншӗн тесен хӑйне пӑхсан калӑпӑр, хӑй мӗнле выляни пӗтӗмӗшле каласан ҫав тери килӗшӳллӗ илемлӗ тесе калас килет. Сирӗнпе тӗплӗнрех паллашас килет. Эсир хӑш районтан? Пӗрремӗш ыйту ҫеҫ. Ну, Сирӗн пирки калаҫас пулас. Пурте, пурте пӗлеҫ ӗнтӗ. Ман пирки халь калаҫма питех нумаях килех те мар. Ҫапах та паянхи каларӑмра сирӗн пултарулӑх ҫинчен калаҫас килет. Ҫавӑн пек. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ-ха эсир? Ачалӑх мӗнле хӗртнӗ? Ҫӗрпӳ районӗнче, Хурамал ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ача чухнех театрта ӗҫлеме ӗҫлес кӑмӑл пулнӑ эсир? Ӗмӗт пулнӑ ҫакнашкал ӗмӗт? Ну, юрласа ҫӳренӗ-ха ӗнтӗ ялта, унта клубра, шкулта. Ну, Ну, шӑп ӗнтӗ оперный, ҫав опера юрӑҫи пулап тесе нихҫан шутламан. Ҫак ҫул ҫине кам тӑратрӗ-ха сире артист ҫулӗ ҫине? Ну, хамах кайнӑ ӗнтӗ темле майлӑ, темле майлӑ ҫа айккӑн-майккӑн ҫапкаланса ҫӳресе тенӗ пек ӗнтӗ пӗр ҫӗртре те пӗр ҫӗртре, ну, как-то юрлама юратнӑ, конечно. А так опера юрӑҫи пулап тесе шутламан, просто юрлама юратса кӑшкӑрса ҫӳреттӗмччӗ урам тӑрӑх ӗнтӗ. Шкултан 5 километр утнӑ, лере утнӑ. Юрласа кайнӑ, юрласа килнӗ пулӗ. Юрласа кайнӑ, юрласа килнӗ. Ун айбунсенче уже нумай каласа парса ӑна, куна уже пӗтӗм халӑх, наверное, пӗлет, уже хама калама та уже мӗнле калас Лайӑхах мар, ҫаплах. Эсир юрланине пурте пӗлеҫҫӗ, ҫавӑнпа та ҫак самантрах пирӗн экран ҫинче, телеэкран ҫинче эсир шӑрантаракан юрӑ, ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуракансем итлетпӗр, савӑнатпӑр, киленетпӗр. Тӑван ялӑм эсӗ куҫ умӗнче яланах. каҫсене. Ҫалтӑрсем тӳпере ҫуннине ҫамрӑксен вӑйӑри юррине савнипеле юнашар утнине тӑван ялӑм мана ҫамрӑк. Ӗне хисеплӗ телекуракансем, калаҫӑва малалла тӑсатпӑр, аса илтеретпӗр. Паянхи кӑларӑмра пирӗн хӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Константин Вениаминович Ефремов. Калаҫӑва тӑснӑ май палӑртса хӑварас килет, паянхи кун Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн ертӳҫи пирӗн Валерий Леонидович Клементьев тата ҫавна май ыйтса пӗлес килет. Вӑл ӗҫленӗ тапхӑрта тата эсир пӗрле ӗҫленӗ вӑхӑтра калӑпӑр ӗнтӗ. Эсир вӗт-ха пӗрле ӗҫлетӗр. Мӗнле улшӑнусем, мӗнле ҫитӗнӳсем пур? Ну, мӗнле ӗнтӗ калас пулать, Валерий Леонидович килнӗренпе пирӗн икӗ ҫул ӗнтӗ где-то пырать ҫав пек, иксӗмӗр пӗрле ялан алла-аллӑн тытӑнса ӗҫлетпӗр. Вӑл килнӗренпе театр пирӗн ҫуталса карӗ, халӑх тоже килет те вот сразу курать. Зала кӗрсенех, фойене кӗрсенех театр ҫуталса карӗ те, чӑнах та ҫуталса карӗ. Нумай, нумай ӗҫлет, вӑл чунне парсах ӗҫлет чӑнах та. Ҫӗр ҫывӑрмасӑр тенӗ пек ҫаплах вӑранса кап тет, ҫывӑраймасть тет халь даже тоже вон кӑнтӑр ҫур ҫӗрӗнче пӗр иккӗре вӑранса кап тет. Но ӗҫӗ питӗ нумай, питӗ нумай ӗҫлесе халь пирӗн ремонт унта та, кунта та пӗрин тепӗр этажра, тепӗр этажра хамӑр ӗҫлесе илнӗ укҫапа питӗ нумай ремонт туса халь, конечно, ҫак пандемия вӑхӑтӗнче халь питӗ ӗнтӗ пулса каймарӗ, халӑх сахалрах ҫӳрет те халь тӑвас тет. Ну, план параҫҫӗ ҫаплах тоже театрта. Ҫан ҫул укҫа, ҫан ҫул халӑх пулмалла тет, ҫан ҫул спектакль пулмалла тет. Ниҫта та кайса кӗрейместӗн, мӗнле каласпа ӗҫлетпӗр, тӑрӑшсах. Халь кӑҫал ҫак пандемия вӑхӑтӗнче пирӗн, наоборот, нумайрах спектакльсем лартрӑмӑр эпир кӑҫал. Мӗнлерех спектакльсем лартрӑр-ха? Ну, унта балечӗ те пур, опери те пур, детский спектакль, ача-пӑча спектакльсем пирӗн халь «Царевна лягушка» лартса, икӗ ҫул хушшинче пирӗн национальный балет иккӗ лартса эпир халь Аттила пӗлтӗр пулса кӑҫал пирӗн кӑҫал пулчӗ ӗнтӗ «Дорога лебедей» пирӗн халь «Хуркайӑк ҫулӗ» ятлӑскер тоже питӗ вӑйлӑ спектакльсем, халӑх питӗ юратать. Аттила пирӗн халь вон государственный премине тӑратнӑ пирӗн, патшалӑх премине тӑратрӑмӑр. Унта комисси килсе пӑхса карӗҫ ӗнтӗ, мӗнле калас пулать, малалла пулмалла. Чиперех ҫав Валерий Леонидович килнӗренпе пирӗн нумай улшӑнусем, ҫӗн спектакльсем те лартатпӑр. Халӗ ҫак мӗне балета вот Тутарстанран, Ульяновский облаҫран, Кировран даже килсе ҫынсем килсе курма килнӗ именно ҫак спектакльсене курма килнӗ пирӗн балетсене. Халӑх юратать, чӑнах та питӗ. 30 халь мӗнле калас пулать, 35 ҫул хушши пирӗн ҫак театрта ним те туман тесен те кала пулать. Ним те туман та уже йӑтӑнса анса анма та пултарать тенӗ пекех йӑтӑнса канмасть ӗнтӗ. Но крыши юхать, унта-кунта халь мӗн чул крышӑра та ремонт туса. Вӑл тӑрӑшнипех питӗ нумай. 35 ҫул хушшинче никам та нимпе туман. Халь вӑл, халь тӗрӗссипе каласан, халь вот ҫын ӗҫле пуҫласан, вӑл ялан вот ҫав пирӗн темскерсем пуҫланать мӗнсем. Халь те пӗр ӗнтӗ ҫуталса пырать те, уже пирӗн урӑх директорсем те килесшӗн пулмалла ӗнтӗ, калаҫусем пыраҫҫӗ пирӗн. Вот ҫав япала вӑл ялан ҫын пуҫласа пырать те, вара кайран уже готовый ҫӗре тенӗ пек уже. Аламалла. Ҫавӑн пек пырать япала. Ну, мӗнле калас пулать, малалла та ҫавӑн пекех халӑх килсе ҫӳреччӗр пирӗн пата. Театрта пурне те ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр. Аялта маскӑсем паратпӑр, алсене чашлаттарса илетпӗр. Унта пирӗн веҫ тӗрӗслеҫҫӗ, температура. Ой. Ӑнланмалла. Сирӗн пек пултаруллӑ ҫынсемпе кашниех тӗл пулма пултараймасть. Ҫапах та эпир паян телейлӗ. Ыйтса пӗлес килет, спектакльсенче вылянӑ чухне эсир хӑвӑр мӗн туятӑр-ха? Мӗнлерех кӑтартса парасшӑн? Тен, темӗнле шухӑш канӑҫлантарать ҫав самантра? Унах ӗнтӗ, унах пит шутласах тӑмастӑн та, пур тухса кайсан малтан хӑраса тӑран, та тухса кан та сцена ҫине тухса кайсан уже каять малалла. А кӑҫал еще 25 апрельте пирӗн фестиваль хупӑнать. Ҫак фестиваль, унта ҫак артистсем малтан спектакльте ташлакансем те пулаҫҫӗ, тата урӑххисем те килеҫҫӗ. Особенно пирӗн лучший дуэт в номинации пирӗн халь лучший дуэт пулса унта мӗнре Мускавра пулса вӗсем. Японичен Харука Ямада, Харука Ямада хӗрарӑм та тата Эрдем Сандаков Бурятский театртан килеҫ, Буряти Улан-Удэрен. Вот, мӗнле калас все-таки за границӑран тоже килтӗ-ха, теперь международный все-таки считается ҫав япала. Килсе курӑр тӑвансем, питӗ интереслӗ артистсем пулаҫҫӗ, спектакльсем лайӑх пулаҫҫӗ. Обязательно килсе курӑр. Вӑл апрелӗн 25-мӗшӗнче пулать. Апрель 10-мӗшӗнче пуҫланать те 25-мӗшӗнче вӗҫленет. Вӗҫленет. 10-мӗшӗнче пуҫланать те 10-мӗш апрельте, 25-мӗшӗнче вӗҫленет. Каларӑм-ҫке паҫӑрах, халӑх унта пин сайта кӗрсе пӑхма пулать, унта вӗҫ ҫырса параҫҫӗ, ӑнлантараҫҫӗ, кам, мӗн, ӑҫтан килнӗ, ӑҫтан килет. Артистсене пурне те унта пирӗн сайтра театрӑн пур. И урамра тоже пӑхӑр билбордсене, ӑҫта унта сразу манса кайсан миҫемӗш числоран пуҫланать, миҫемӗшӗнче хупӑнать, унта кашни числора, кашни спектаклӗн хӑйӗн числойӗсем пур. Ҫавӑн пек. Тата ҫакӑн пек ыйту тӳрӗ эфиртах ҫуралчӗ. Эсир Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театр труппин ертӳҫи пулнӑ май, вот эпир паллах пӗлетпӗр, ҫынпала ҫынсемпеле ӗҫлени вӑл ҫӑмӑл ӗҫех мар тесе калас килет. Сире ҫак ӗҫре ӗҫлеме ҫак яваплӑха хӑвӑра илме ҫӑмӑл-и, йывӑр-и? Сире килӗшет-и? Мӗнле калас пулать, йывӑр, йывӑр ӗнтӗ. Ма малтан шӑп солист ӗҫленӗ чухне ҫӑмӑлрахчӗ. Да, репетици ҫук чухне канан, а кунта кашни кун ӗҫе каспа, ирхине каяс пулать. Пӗри чирлесе каять, замена шырас пулать, тепринпе калаҫас пулать, тепринпе пӗри калать, юрламасть паян тет, тепри тухасшӑн мар унта. Ну, мӗнле калас пулать, эп уже ӗнтӗ 25-26 ҫул ӗҫлеп те кашни артистне пӗлеп, характерне, кампа мӗнле калаҫмаллине, кампа йӑпӑл-йӑпӑл калаҫас пулать, кама стоять, кунта кил темелле, тухан, и все тесе каламалли те пулать, ну, по-разному. Ну, мӗнле калас пулать, вӗсем ҫилленмеҫҫӗ ӗнтӗ мана, уже пӗлеп пӗр-пӗрне миҫе ҫул уже. Вӗсем ман характера тоже пӗлеҫҫӗ. Тӑхтаман пек жалт тутарса калама та пултарать. Шӑпӑр тӑмай калаҫни те кирлӗ. Хӗрӗсене ыталаса илме те пултарать. Ҫав япала те, ҫав япала кирлӗ. Ҫавӑн пек. Да, шӑкӑл-шӑкӑл. Эппин сире ҫак яваплӑх ҫак ӗҫ сире питӗ кӑмӑла каять. Ну, кӑмӑла каять, каять те каймаҫҫӗ, ӗҫлес пулать халь вот. Калап-ҫке Валерий Леонидович предложить турӗ те, нумай шутларӑм, каяс-и, каяс мар тесе. Ну, пӗринчен йывӑр ӗнтӗ, йывӑр ӗҫ, йывӑр ӗҫ, чӑнах та, ҫынпа ӗҫлеме питӗ канчӑр. Ну, ахаль айккинче хӑв ӗҫлеме ҫине шутланӑ, мӗн кента тесе, ним те мар тесе, акӑ, так ӗҫле пуҫласан ҫак та йывӑр. Калап-ҫке, пуҫра ҫаплах, так, ыран кунта, ыран капла, расписание так, кунта спектакле, кунта лартас пулать, кунта репетици, кун, ку кунта занят, ку кунта занят, ӑҫтан пӗрле вот ҫав япала питӗ халь чӑнах та, тем более ҫак кварталта пирӗн питӗ нумай спектакль лартса лартнӑ. И пӗри пӗр спектакльте репетировать тӑвать те, тепри каҫхине тепӗр спектакле тухать. Ну, конечно, питӗ йывӑр лекрӗ кӑҫал артистсене. Эсир ӗҫе чунтан парӑннӑ ҫын пушӑ вӑхӑт юлать-и-ха вара, чун киленӗҫӗ валли? Пушӑ вӑхӑт ҫитет вам. Киле ҫитеп те каҫалапа та чеген те пӑртак телевизорта выртса ҫурсакан та тӑран та ирхи каллех театр. Арӑмпа та толком кураймастпӑр. Арӑм ҫаплах театрта тет. Мен уже понедельник, вот пирӗн понедельник выходной, выходнойӗнче те ӗҫлемелле ҫаплах, ҫаплах ӗҫре. Халӗ ӗнер понедельник, ӗнер пӑртак канас тенӗччӗ, май килмерӗ каллех. Каллех театрта, каллех унта уна калаҫмаллисем пур. Ӗҫлеме ӗҫе тупӑнсах тӑратчӗ. Эсир ӗҫе чунтан парӑннӑ ҫын мӗнех тав сӑмахӗ калатпӑр сире вӑхӑт тупса пирӗн тӗпеле килме май тупнӑшӑн. Кӑларма вӗҫлемелли самант ҫывхарса пырать. Сирӗн пирӗн телекуракансене мӗн сунас килет-ха? Телекуракансене пурне те сире ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Ан чирлӗр, пӗр-пӗрне, пӗр-пӗрне маска тӑхӑнса ҫӳрер. транспортра обязательно. Темле пулсан та питӗ тӑхнашӑн мар, алсене ҫутар сӑтӑрсах тӑрас пулать. Темшӗн, тем более хам чирлесе илсе, чирлесе тухрӑм ҫак япалапа. Эп уже пӗлетӗп мӗн япала вӑл. Йывӑр пулчӗ. Питӗ йывӑр япала вӑл чӑнах та. Эп икӗ раз чирлерӗм. Иккӗмӗш аран аран тухрӑм. Ну, юлташсем поддержали, улучшили ӗнтӗ ҫав япалапа. А так, чӑнах та, ӗненмеҫҫӗ нумайӑшӗ, но чӑнах та питӗ йывӑр япала. Куна питӗ опасно, осторожно пулмалла питӗ пӗр-пӗринпе. Кам пӑртак чирлет, чувствуешь, что температура сразу тухса ҫӳреме май, сразу вызывать пулмалла скорой помощьсене. А так, пурне те ырлӑх, сывлӑх, ан чирлӗр. Пирӗн пата балет фестивальне килсе курӑр. Пурне те кӗтетпӗр. Тархасшӑн. Тогда сире мӗнех, хисеплӗ телекуракансем, эпир те сире паянхи куна тухӑҫлӑ ирттерме сунатпӑр. Ан чирлӗр, сывлӑхӑра упрӑр. Ҫынсене те, хӑвӑр ҫумри ҫынсене те упрама манса ан кайӑр. Театрсене ҫырӑр, пирӗн телекурав пирки те манса ан кайӑр. Сире яланхи пекех паян та кӑсӑклӑ кӑларӑмсем, ҫӗнӗ хыпарсем кӗтеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тимлӗр, сӑнӑр, итлӗр. Паянхи кӑларӑма вара эпир ертсе пытӑмӑр Александр Арсентьев. Ҫавӑн пекех Юлия Адикова. Мӗнех, тухӑҫлӑ кун сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.